John Quino. Good evening sa iyo, idol. Tris. John Yes. Quino, welcome. Yes, Thank you for subscribing, idol. Double tap, mga idol. Thank you, mga idol. Thank you. Maraming salamat sa support kanyang mga lodi. Ayan. Ayan na naman tayo mga lodi. May ganun. Lagi na pa itang baraha. This is the final. Ramel Bacolor. Shout out sa iyo, idol. Ramel Bacolor. Where you from, idol? Ramel Bacolor. Thank you for watching. Okay, proud. Tribe of Hawaii, good evening sa iyo, idol. Full par. Good evening, good evening. Full size. Toppers. Asjak. Full 8 pluses. Oy. Full straight. Panalo. Panalo. Full Paso straight. ito. Talo nga ni. Buti na lang ganun. Ito na panalo ha. 2, 3. Buti na lang inanon. Maybe 600. 450 rin. 450 yan. 450, 450. Maybe, may sandal. Sandal na lang. Ow! Tris. 3, 1, Child 3. Subdindin. Okay. Subdindin. Malayo, idol. Lapu-lapu. 2, 3, 450 ulit. 400. 450. O, 500 na. Pagbigyan natin mga idol. 500. 3. 500 idol. 450. 500. 3. Ramel Bacolor, 100 for your house of the pack. 500 muna idol. Medyo maaga pa. Laplapu. Laplapu. Pusoy. Idol sab din dyan. What you call here, Pusoy. Idol, this game, Pusoy. Try mo. Pakap. Idol Isaac Francis. Laptop pa. Thank you, idol. Yes, thank you, John Quino. Thank you for your comment, idol. Crowd na tayo. Pa-double tap, idol. Pa-double tap. Dala. Pa-double tap lang, idol, ang screen natin. Sis. Para pa.
Ito ba ito? 750 to. Bagong kalapan. Ang bagong player, idol. Francis Par. May bagong player. Tirado. Kasi stopper. Francis Par. Panalo ko nga lang. 590 lang. Francis ito. Hindi mo ko eh. Wala nakapusoy ha? Uy, may alas ha? Pusoy ka? Yun, panalo pa. Ay, straight. Sorry. Akala ko. Panalo lang lahat. Panalo. Panalo lang. 500 akin. 450. 450. Kulang yan. Wala, kulang. Ano yung 500? Kulang. 5. 450. Kano yan? Tris. 3. Machi. 3. Thank you, idol. Machi. Ramel, Bacolor. Thank you. Panalo tayo.